zikuoneka kuti World War 3 ikhonza kubuka nthawi ina iliyonse. Takhali pompo chifukwa ndikhale ndikupitiriza makamaka update ya zomwe zikuchitika pa dziko lino lapansi. Musaiwale kuti ife ndi part and parcel wazochitika za dziko lino, chifukwa chilichonse chimene chimachitika mayiko azungu ifenso zimatikhuza. Tikhoza kungopereka chitsanzo kuti nkhondo imene idavuta ndithu zaka zikapo zapitazo ikuvuta mpaka na pano Ukraine komanso Russia inapanga affect economy ya mayiko ambiri mu Africa muno kuphatikizapo Malawi. Komabe tipite ndithu ku nkhani imene tifuna tikambirane mtsiku la lero. Nkhani imene yavuta ndiyokhudzana ndi president wa dziko la Venezuela amene ndithu tikunena pano akusungidwa mchitokosi makamaka dziko limene la United States of America. Yeyutu akumusunga ku Brooklyn jail imene ndithu ndi ndende imene imasunga ma high profile criminals. For example, Alakeri akusungidwa komweko komanso P. Diddy. Nayenso ndithu atamugwira ku Venezuela anakamushava kumeneko kuti pamene akudikirira kuti ayankhe mulandu wake wodutsitsa madrug kupita nawo mu dziko limene la United States of America. Komano chomwe chatsitsadzayo kuti tibwere pano chonena kuti dziko limene la Venezuela kunali maship amene amanyamula mafuta ndithu a dziko limene la Russia. Nditonse tikudziwa bwino kuti dziko la Russia ndi dziko la America ndi mayiko oti samaonerana kukondwa chifukwa osewa ndi mayiko amphamvu ndithu ma superpowers. So chimene chachitika mtsiku la lero nchonera kuti Donald Trump ndi asilikali ake anapita ndithu pa nyanja imene ya Venezuela pamene ndithu alanda kamatineti kugwira mastima a dziko la Russia. Panopa Putin sanayankhulepo chilichonse koma tikudziwa kuti nayenso abweza moto. Komanso Donald Trump wanena kuti afuna atenge partner yake ya dziko la Denmark. Denmark ndithu ili ndi partner yake imene amati Greenland, kumeneko ndithu nayenso Donald Trump akufuna atenge malo amenewa. Komano mind you kuti dziko la Denmark ndi dziko limene lili mu gulu lija la mayiko ankhondo, mayiko akuluakulu aku dziko la makamaka aku Europe komanso ku America kumeneko anabwera pamodzi kuti azichitira zinthu zawo pamodzi kuti nkhondo ikadzabuka azathandizane. Gulu limene lamaliti kuti NATO, ndipo Denmark lili mgulu limene lili la mayiko odziwika bwino makamaka pa nkhani ya nkhondo. Koma United States of America yapanga chiganizo chonena kuti lifuna litenge ndithu malo ena dziko limeneli. Zimene zindithu zabweresa kusamvana pakati pa mayiko amene ali mu NATO kuti asiweyo Trump komanso dziko lako la America zinthu zako ukuziyendesa bwanji. Ndi Donald Trump akubweza bimoto kuti inu ngakhaletu mukukula mtima koma dziko la America ndi dziko limene lili ndi asilikali amphamvu dziko lonse lapansi. Ndipo Donald Trump wapitiriza kunena kuti popanda America ndi kuti mayiko onse a mu NATO sangakwanitse kugonjetsa dziko la Russia komanso dziko la China. Tingokumbutsana kunena kuti zomwe zikuchitika pakadali pano kwa anthu okhulupirira amene amawerenga Baibulo zikuoneka kuti zikutha ndithu makamaka kukwaniritsa malemba awiri atatu, chifukwa zimene zikuchitika apazi ndithu zikuonetsa kuti ndi zimene Baibulo lidafotokoza kuti zizachitike makamaka kumathero a dziko lapansi. So zimene timafuna tikambirane mtsiku la lero ndi zimenezi kuti tingopasana ma-update awiri atatu makamaka pa zimene zikuchitika mayiko anzathu azungu ku America komanso makamaka ku Europe. Mayiko aku Europe makamaka England auza kale ndithu mzika zawo kunena kuti inuyo konzekani chifukwa World War 3 ikhonza kuyambika posachedwa. Kumene ndithu dziko likupanga budget ya mphamvu kugula zida kuti azisungira chifukwa ikangothetheka imene ndithu kukhala kuti ndithu kwachema. Koma mwina anthu kumafunsa kuti ndaifa Malawi zimene zitikhuza bwanji zimene zamayiko olemera. Chimene chimachitika World War ikamachitika chimakhala chena kuti dziko lilonse limene likhale ndi side. For example, America kumene ndi Russia, ndikuti pamafunika kuti mayiko amene ali akuno kufe azatifunsa kuti kodi inu muli mbali iti ya America kapena Russia. Ndipo mukana kuti mbali ya America ndi Russia zaphulisa so mbali yakuno. Mukana kuti mbali ya Russia ndi Americans azaphulisa mbali inayo. Nangasinda kuti makwera inayo mukhoza matumiza asilikali anu kumeneko. Ndimene ndithu zimakhalira. So sinkhani ino kuti tikati World War 3 ndikuti tukamba kuna kuti azangomenyana na mayiko amphamvu okhawo. Ayi, ifeso tizafunika tizakhale ndithu ndi decision yopanga kuti kodi ifeyo takwera timu itiyo, ndipo imene takwerayo imene ife tizasapota, imene ife asilikali athu azatha kupita ndithu kukathandizira
zinthu ziwiri zitatu kotero kuti nkhondo imeneyi si nkhondo yofunika kuti ichitike ndithu pakadali pano. Ngakhale malemba m'Baibulo amatsimikiza kuti ndithu zimene zizachitika ndithu, komabe tingoyena kuti tifinye kuona tipemphere ndithu musalekeza kuti zimenezi zisachitike pakadali pano. Muna ndine mulutswane muja wa Bizo in the building, ndimabwera ndi nkhani zosiyanasiyana pompano pa Nkhani Zanu YouTube channel, chomwe mungachite ngati muli alendo pamudzi pano kuti mangobwera kumene tangopanga subscribe, komanso kuyika ndithu maganizo anu mu comment section imo, chifukwa nkhani zimenezi zimafunika kuti tonse tiziyendera limodzi. Until next time, ndingoti mwakumana nonse, zikomo.